Margus. Sten. Kui suur Sõrmuste isanda fänn sina oled? Ma olen igat Hobbiti ja Sõrmuste isanda filmi näinud võibolla ainult ühe korra. Okei. Okay. Ma ei tea, kas see nüüd vastas mu küsimusele või mitte. Ma olen eriti suur fänn. Ma olen nagu näinud küll, eks ju, aga ma nagu eriti ei tea nendest asjast midagi. Aga selles mõttes ei ole halb asi. Eriti nagu selles mängus, sest et siin on... Siin on selline asi. Mis jätab sulle... ei. Nii, ja, kus, ja? Ja, siin kus, jaa, näe oli küll. Näed oli küll. Op, terve ja raamat. Siin, ja siin on nagu olemas entsüklopeedia kõik asjad, et nagu mis jätavad ära sulle näe. Et nagu isegi kui sa ei tea Lord of Rings mitte midagi, siis siin mängus on väga hea entsüklopeedia. Aga kas ma peaksin olema mänginud selle mängu esimest osa? Middle-earth Shadow of Mordorit. See siin on Shadow of War siis. Aga miks sa ei oleks pidanud seda mängima? Selles mõttes, et see oli üks kõige parimaid mänge, mis nagu üldse on olemas paljudes olnud. Nii et... See oli üks parim mäng aastal 2014. Ehk samal ajal teatud ka aasta, kui ei olnud eriti häid mäng. No seda ka muidugi. Aga ma ei tea, ma ei ole seda mängu nii palju ise mänginud, aga praegu nagu eriti tundu, et ma oleks pidanud mängu seda esimest mängu. Aga samas nagu, miks mitte jällegi. Kas siin oli alguses see mingi kokkuvõtt ka eelmisest mängust? Jaa, oli küll. Selline väike intro katsin. Aga see võtsi ära asjad suht kähku kokku. Ei, see mõttes, et see on tõsiselt nagu väga hea järg, et nagu kõik asjad, mis on esimeses mängus, olid väga head, võeti ära ja tehti paremaks. Nad ei võetud ära, vaid nad tehti natukes paremaks. Nagu näiteks sama see Batman Arkham mängudes tuntud kombat, eks ju. Et see on ikka veel alles ja see on väga sujuv nüüd palju nagu vastuvõtjumõppum reaktsioonid. Kas see nagu mäng on raske ka kuidagi, sellepärast ma vaatan, et oleme mingid jõhkrad supervõimed tänu sellele, mis iganes haldja vaimule, kes ta sees elab. Aga see otsa üks tüüp kukkus praegu põrandast läbi. Jah, ei, see mõttes, et noh, ta ei ole nagu kohutavalt lihtne. Kindlasti, kui sul on võimed, saad neid võimed juurde, siis ma usun, et see mäng võib sul lihtsaks muuta, aga need vaenlased, mis need samakel, ka näiteks praegu võib, need nii palju erinevaid. Lisa võimed, et see ei saa lihtsalt neist läbi nagu päev, et nad, kui näiteks löön teda või voltan temast üle, siis ta lihtsalt pärib meil. Ja siis on kõki mõki, eks, siis me ei saa mitte teagi teha. Näed jälle, nii pea kui ma ülitan teda nagu halpult lüüa, ta võtab must kinge. Oi. Enrage! Võid purjaks. Kus sa näed neid... Neid staatuseid, mis nendel tüüpidel on, lisaks sellele, et ta enraged on. Niimoodi. Killing frenzy enraged by rival. Jeesus. Aha. Väga hea. Aga siin mängus on näeks võt see asja. Vähemalt ma ei pea enam... Esimest mängus on siis pidid oma mingi kurs või sinna sisse liigutama. See oli nagu kõige vastikum asja jaas, aga nüüd siis näeks said nukku. Adapteerus. Tähendab, tegemist on võitjaga, sest võitjad adapteeruvad. Õige. Nii. Võtame, kas on mingid head nänni ka saame. Sest et siin mängus on nüüd ka loot system. Et vaenlased pillavad oma asju maha ja saad neid endale külge panna. Vest. Et neid saab ka muidugi siis kurikuusetest kastidest. Yes, mu lemmik. Kellele ei meeldiks siis lootboxid? Aga kellele ei peaks meeldima lootboxid? Kellele ei meeldiks maksta oma mängus olevat asjade eest? Yeah. Kellele ei meeldiks anda rohkem raha mängutegijatele, kellele sa oled juba enda raha annud selle mängu, seda mängu ostast? Õige. Kas siin on kus... kas sa näed ka siin seda... Üleüldis seda Nemesis värki, kus tüübid... Jaa, peaks nägema küll, kui... Sisse välja minemas. Kui ma selle kasti lahti võtma saaks. Midagi kullast. Level 10, rare. Kes see habemega tüüp oli?
see on mingi tüüp, kes müüb mulle asju. Ok. Jah, kaubitse, jah. Tule. Miks ta nagu ork on? Sest et selle mängu põhimõte ongi, et kogud endale orkide armee. Ja siis sellega lähed kindlusi valutama ja rüüstad ja nad saavad seda ihukaitsedele. Aga mina veel nii kaugel ole see mängus, et ma olen ainult selle... See mängu esimene akt on väga pikk. Mm-hmm. Et nagu podcastis juba öeldi, et nad Ragnar ja Martinid mängid seda nagu põhimõtteliselt 10 tundi ja ikka nagu esimeses aktis sees. Oi jumal, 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 jumal. Et jah. Nimesüsteemi peaks nägema võt siit. Opa, et see on päris must, noh. Sest et ma ei ole kedagi nagu interrogeitnud, aga me võime seda teha, et võtsime, võtsime mingi rohelise pentsli üles. Teeme seda kindlasti, jah. Nii. Ka ronimissüsteem on väga hea tehtud see mängus, et... Kas see on, parem Assassin's Creed kui Assassin's Creed? Jah. Oi, kummitus. Jah, nüüd ta saab sinust niimoodi välja tulla ja kaugemale minna, mis on nagu... Mis annab sulle palju rohkem võimalusi nagu igasugus muid asju teha, miks ma seda üles korjata ei saa. See siis on? Meridian, mis on raha, mille eest sa saad osta endale kaste. Kas mingi nagu soul money või? Põhimõtteliselt. Kas... Op! Jah, kui sa nüüd tapad ühe inimese ära niimoodi... Steltis, siis sa saad oma selle Primrorei saata siis ka teist inimest ära tappa. See on päris uus. See näeb nagu välja nagu huvitav idee. See on üpriski huvitav ja kasutav. Võib-olla isegi äge, et mitte kasutada seda sõna huvitav, mida kasutavad vanemad siis, kui nad sinust pettunud on. Või siis õpetajad, kui nad loevad su kirjandit ja sul ei taha kirjutada sinna olla, et sinna kohutavad. Jah. Nii, vaatame siis. Oho, oho, keegi on väga uhkeks läinud. Väga uhke rüü, aga mind see ei huvita. Kus ta meil on siis? See on nüüd see esimese akti kaart. Siin on tegelikult esimese akti käigus kasutad sa päris mitu kaarti. Et, kui me oleme välja siit, siis me näeme, et siin on erinevad regioonid. Oi, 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 oi. Oh, neid on siis päris palju, eks? Siin on päris suured. Joh, ei tee. Et viis regiooni pidi olema. Kas nagu siit, jah, juba nägin. Jep. Mm-hmm. Et see kaart on väga suur. Kui esimese mängus on sul ainult kaks kohta, kus sa saad minna, siis siin on neid palju. Ja palju rohkem ja palju suuremad. Oh, tee seda slaiteri. Jep, peaaegu. Noh, jah. Ideaalne sooritus. 11. Mm-hmm. Oho, punane. Mis ta punane? Need on gemmid. Gemmid siis... sa saad neid enda asjadele külge panna. See ei näinud nii tuus välja kui see valge münt. Jah, sa saad neid siia panna, et erinevad asja saad näiteks rohkem raha või siis rohkem elusi või siis teha vanasti rohkem haigat. Et saad, noh, ta annab kindlasti rollimängu element juurde, aga ta ei tundu eriti vajalik olevat. Issa, kaugel see on. Noh. Jah. Flash! Jah, pärjallan. Nii. Sina siin. Opa. Väike slide. Väike slide. Pisikene slide. Ma arvan, et Ezio soovib, et tal oleks sellised võimed. Kuigi Talion on mannetu tegelane, siis nagu tema võimed on küll nagu väga lahendud. Jälle üks suur vend. Siin mängus on jah, et suured sellised orkid ka. Kas lugu on üldse midagi väärt? Siia ma ei tundnud päris huvitav, et sul mul varastaks ena. Ring of Power võetakse lihtsalt ära ja nagu mindu võeti. Vägisi. Võeti vägisi. Kas seda ämbliku naist oled näinud või? Jaa, ta näeb kohutavalt Jennifer'i moodi välja Witcheriks. Nagu päris masinatsionaali. Aga... On see siis nii halb? Ei ole. Oho, oho, klassikaline. Õige. Nagu teisteski mängudes. Vägagi jõhker ja tasakaalustatud kombat. Teil võiks nagu auk ajada sinna. Kuhu iganes saab eksatada, aga noh, vahet ei ole. Aitäh, Warner. Te ei tee oma mänge korralikult. Jookseme veel kiiremini. Oi, see on suur, eriti suur veel. Mis asi see veel on? Ja miks mõist need kaklevad siin? See
et... Seda. Ahah, ahah. Nii, vaatame veel midagi. No näiteks. Rash the Red. Mortal Vulnerable to Stealth. Kõlab nagu plaan. Ta sureb, kui sa ära tapad. See on vihje. Aja. Oi? Sama. Aga meil pole selle jaoks aega. Me oleme kasuaalselt mängida. Kasuaalselt. Aeg minna. Aeg tõmmata lesta. Teha nahad. Millega sa trakti on teinud? Mingi maagiga, okei. Mõtlesin, et nagu väike vileke. Nagu Assassin's Creed. Ega jah, Assassin's Creed ei ole. Oho. Ta sujuv muidugi. Ei, on küll. Ta on täpselt nagu otsin, nagu Batman Arkham mängud, mis on nagu ühe parima kombatiga mängimus. Kõik asjad on hästi lihtsad ja sujuvad. Okei, ei peast ilma. Jah, see annab mulle elusid, kui ma teda treenin. Ja see tapab vanasi nagu ära, aga see lihtsalt võtab aega. Ja keset nagu võitus seda eriti kasutada ei saa. Nii, nüüd me oleme kuskil eriti suures koopas. Jah, ta näeb ka väga ilus välja, nagu kui esimene, mis oli Shadow of Mordor, eks? Esimene Middle Earth. Esimene Middle Earth, täpselt. Jah, nüüd on Double Jump film, mis on minus kõige lahedame seal. What is this, Mario? Mamma mia! Nii, nüüd konime jälle üles, sest et on raske kõpata kõrge. What the fuck? Mis asi on Ghoul Egg? Ghoulid on siis üksed väikesed mingisugused elukad. Ja siis nad tapavad orke nagu need esimeses mängus võitsin need kärpsepesad. Noh, siin mängus on ka nagu midagi alles. Jupp, Antoni. Et jah, siin on asju nii palju, et on nagu raske järgi pidada. Ma hakkasin jälle mööda. Ma hakkasin vaatama quest marker, siis mõtlesin, et ma olen sinna minema, aga mul oli üks teine marker. Ei olnudki. Ei olnudki õige. Aga võta näpust. No näed siis. Nii. Nüüd me oleme õigus. Lõpuks mõttes kasnama. See on see kleivet. Kleiv on siis see asi. See on tüübid, sealt redelist järgi tule sulle. Ei, orkidel on asja, et on tõesta ronima. Mingi asi. Condition. Siin pole vist käsi. Ei, nii ole ma. Mitt vasted. Ka ju enam, et sellised execution asjad on niivõrd videogeemi, et ei jää mingit jälgema. Mis mõttes? Kõne, et ta surub selle mõõga läbi ja... Ei, selles mõttes ta rajub nii pooleks ka vahe. Ei, no seda käe, aga võtta nagu sellised peenemad asjad. Näemata, et siin ei jää mingit pereplekki kas, et see oleks... Jaa, ikka kui sa mõõga venest läbi lööd, siis ikka venna peaks auk ka sinna sisse. Et mingigi märk peaks maha jääda. Aga ma arvan, et see on selline pisi... Jah, selline... Pisi viga selles suhtes. Nii. Väga kratseline. Õige. Ma vihkan rossist. Ma ei mängi Assassin's Creed'i. Tegelikult ma mängin, aga... Mitte sellepärast. Kui ma tahan mängida Assassin's Creed'is, ma mängin seda... Peagi ilmuvad Assassin's Creed Origins'i. Jaa. Või nüüd juba väljas olevad tõenäoliselt. Jah, viskab. See oleks hetkeks, kui video välja tuleb. Sest et me mureme aja piire. Jah. Nüüd Austraalias väljas. Ai, wow, nägis seda sehi. Oho. Parkour kaad. Hardcore parkour. Õige. See on nagu Watch Dogs juba. Nii, aga kus me tahame minna? Me tahame minna sinna üles. Aga siis mul tekivad... Minu kõige suurem vaenlane on siin, mille nimi on gravitatsioon. Nii, kas ma nüüd saan siit siia üles minna näiteks? Kas... Op! Lihtsalt otse läbi? Ei. Ilmselgelt mitte. Ma lendasin praegu mingist asjast läbi. Et jah, mängus on jällegi siis hästi palju erinevaid lisaasju, nagu esimes mängus, aga siin mängus visata sulle kõik asju korraga nagu kaardi peal laiali.
vaid mängijale siis antakse asjad niimoodi järk-järgult kätte. Et sul näiteks praegu ongi ainult sellised orkide omavahelised võitlused, kus sa saad vahele sekkuda. Näiteks orkid versus inimesed ja orkid versus orkid ise või siis nende nagu need pidusööma ja näiteks uus ork rohendakse kapteniks või midagi. Et siis mängijal on alati võimalus nendele vahele segada ja siis... Nagu mats! Jah, ja siis teha selliseid... kukutada võimurežiime. Näe, selle peale saan küll juba. No siin on kolm tükki ka neid. Jah. Mitte ainult üks. Nii. Kedagi jookseb mööda üks mingi tüüp. Aha, siin on collectible. Oho. Oho. No näed, tuleb. Tuleb. Ta tuli ülesse. Üsnagi kärmel pani, aga... See on see ainuke kätega ork. I walked across the plains and deserts. The stones of Gorgoroth. Mis sa said? Fields of Nern. Shilob. Oho, kontroller väriseb. I lost. This is how I changed. You cannot become something new without leaving parts of yourself behind. Kas ta on nagu Poranisti naine seal sees? Ei tea. Ma ei näe küll. Väriseb ja väriseb ja väriseb ja väriseb. Ja... Aha! Oho! Oleks võinud ju kohe sellest alustada. Või siis mitte. Või siis lihtsalt... Näitame ühte, kahte sekundit. Tee kif. Aitäh, Warner Bros. Oh, videomängud. Aitäh selles ka. Oho, 200 miridiani kohe selles. Nii. Don't mind if I do, noh. Ja jätkame oma... Misadventureid rohkem. Misadventure, jah. Nii. Üritaks kuhugi jõuda, üritaks mingit finaalet siia... Üritaks jah, mingisuguse jõhkralt hea... Sellise... Bändi! Jah, nii. Siin on tede. Miks Tarjan ei või tede eest üles minna nagu normaalne inimene? Aga tegelikult nagu pointi sellest ei ole normaalne. Jep. Ise küsid, ise vastad. Kategooriast. Nop. Nägid. Lihtsalt mingi... See hüppe mehaanika. Oppa! Need nägid välja nagu sellised tavalised töötegijad. Niude vööd on ka sellised pisukad. Opp! Ja kukkus läbi silla. Juhtub valimates peredes. Nii. Kas nüüd lõpuks? Kas saab ühe kakluse või ei saa? Ühe päris kakluse. Ühe hea, hea päris kakluse. Mis juhku tunne nagu see tüüp nagu eelmises mängus teistkonna välja? Sest et siin mängus on rüüd ja sa saad neid muuta kogu aeg. Ei mõtle nagu lihtsalt... Aga üleüldis ka, ma ei tea. Lõusta poolest! Minu meest on üldse samasugune. No võib olla on. Aga juuksed on jätkuke teistsugused. Üldse eledanud. Üldse on kogu see mäng on võitsib ka eledam. Nojah, see vist on Wraithist. Ma ei tea. Nii. Võtame selle Meridiani, aitäh. Sirit Ungol. Siis artefakti igasuguse see minivideo, mis on siis taustalugu kogu selle Mordorile endale. Nii siis. Execution. Warriors. What? Miks? Sest et orkid, nad lihtsalt näitavad dominantsi. Oh, Jeesus! You're afraid to kill me, aren't ya? Tead, sa saad. Sest et neil on mingi kolm poissektorit, et kõik pidurid peale vähemalt. And I'll lose interest in you. Doubtful, though! Ütleks, et nagu, et Tüütrest, Orskark... mis sa siis saad, kui sa ühe... Ühe defeatid. Nämmi sa. Defeated! Sest tal oli Mortali see stealth. Tavaliselt on nagu vaata kohe ära, et wow! Enraged by Mortal Wounds. Aga... Mission complete, siis ma tapsin ühe neist ära. Jah. See oli kogu see point. Okei, aga mis nüüd saab? Mis see teine teeb? Aeg läheb edasi, näitab mulle natuke seda ja siis teeb siia mulle kohe seda. Mõte ka või? Saan selle mõelda. No
No selge. Rip. Rip in pieces. Kill to death. Kill to death, noh. See kurad läks äkitselt väga, väga suuseks. Süsaseks. The floor is lava. The floor is literally lava. Siis vaata, mis hea nänni me saime skillid. Kui esimes mängus oli sul mingi 3-4 skilli, eks ju, siis nüüd nagu jah, valis. Lemmik, lemmik osa mängudest. Hei, siin on 23 puud, millel on 700 haru. Palun panen siin oma punktid nüüd. Jah, ja sa saad ühe punkti ainult per level, nii et edu grind. Aga ma ei tea, kas sul on parem. Jah, oli küll, aga see küll ei ole, see näkku oledam välja ka. Siis seda. Siis kohe kindlasti seda. Aga väike piruaid talle ja... Oppa! Ilus! Fantastiline! Võtame selle ära ja siis... Ja siis teeme sellise asja ja... Okei, see ei tunnud paneerit. See ei tunnud ka. Võt, see on Middle-Earth Shadow of War. Hea mäng. Tundub, et on hea mäng, jah. Ja kui on... Kui on teie seas ka Lord of the Ringsi sõpru, siis ma arvan, et on lisaväärtus ainult suurem. Jah. Kohtume teiega juba järgmisel korral. Tšau! Tšau!